ubukele imbadu ndikuzwe lokhatywa ukali ke apha ecaleni kwam ndinaye uBhutiza kodwa ke uyakumazi ngokuba nguPatco Mafani. Bhutiza masikwamke. Bhutiza inkosi kakhulu ndiyabulela man ndiye andiqala uba kwimbadu. But it is always a pleasure. Ndiyabulela. Uziva njani namhlanje useKapa? Yaye umcimbi lo uyuhamba njani uzawuthi kangoku? Ndonwabe kakhulu. I mean Cape Town is one of the top world tourist destination. So xa Cape Town always you must regard it as a very rare pleasure, particularly namhlanje ibonus into kokuba sidityaniswa kwelo holo lizwe likaThixo. Unga successful in life ube nazo zonke izinto ezidingwa ngumuntu, but uba ngaba awunaThixo ngaphakathi kuwe, awuna Yesu, you are empty, because zonke izinto zakho zokuphumelela kwakho zavela zihambe namanzi. Yeah. Uqala kwakho ke njengomphathi theko apha uqale ndacinga mafanele uyadlala into nje umzuzwana uyawuphinda kodwa nakuloma yahamba ixesha usestudio ubhizi nge-CD yakho kwenzekani eBhutisa? No, and record him but I think I'm very gracious kuThixo ngoba undiphe izipho ezininzi kakhulu. Ndiqaphela loo nto. I'm very multi-talented. uThixo has given me music. If Bendino recorder today, the album yam would sell in a month and it would sell probably 500,000 copies. Ngoba uThixo endiphile gift yokucula. He's given me a gift yokusasaza, a gift your public relations and marketing. Undiphe a gift yokwazi understand the technicalities behind umculo. Now study and qualify besithi xa sincokola mna nawe ndisithi abantu abaninzi abayazi into yokuba I'm a qualified choir trainer and conductor. Abayazi loo nto. And zezinye zezinto endingathandi ukuba andingomntu uthanda uposter kodwa ke zezinye zezinto ezizimfihlo ngoPatco Mafani ba usikelelwe kakhulu. Yes, esi skill Bhutiza awutsho sokuqeqesha ichoir ayonto ilula le nokuqeqesha imvumi udibene naso phi? Well, kakhulu ndise jongo kakhulu. I went to university and I did music theory and the practical, and music theory at UNITRA I came with a distinction. Wow. Your music. And that was when I was doing a teacher's qualification. I'm a teacher's diploma. Exactly, a Bethel. And since then I've never looked back. So I involved kakhulu with church choirs, where I train choirs and teach them music, and I go on stage to conduct them, and I love that. But eyona ndithanda kakhulu kukuzitraina noba ngaba ndiziconducting in stage, but ndithanda laa nto yokusebenza nzima ne-choirs, teaching abantu abangazi into ngomculo bafundisa notes bade bazazi bazi-enjoy. All right, but just mention one thing. Very seldom do we talk about ezinye izinto ozenzayo. You mentioned the public relations. Abantu ubanceda njani apho ne-companies? Well, ikona company ePatco Mafani Consulting apho si consulta kakhulu nge-public relations ndawonye ne-events. And public relations bakhona nabanye abasekwivarsity that I groom ngakumbi kule ndawo endikuyo indawo yaseBhayi, and when there are events beze ke bafumane ne-opportunity yokokuba babe involved in the direct public relations. Ngakumbi most public relations iyathanda ukuba event related, and so whenever I get an opportunity to groom those that are up and coming, ndiye ndiyisebenzise kakhulu lo opportunity. All right, now Bhutiza abantu bakwazi kakhulu ngokuhlekisa ke we are too serious ngoku. Bhutiza ngenye imini ke ndeva ba uyodlala igalufa. Bawu andazi dibanise izinto ezimbini wena negalufa yangathi lizawa kunye nesilahla. Abantu abayicingela lonto le into kokuba ndiyakwazi into bani bese coursing and focus, because golf, I think it's the most brilliant sport ever, because lapho kusetyenziswa khona ingqondo kakhulu, kuyabalwa, kuyacingwa, and I think that's why golf is a sport kwi-professionals esibhatala kakhulu more than any other sport. It's because usedimanda kakhulu engqondweni. So ndiyathanda nami ukuthi xa ndingekho semsebenzini khe ndiye coursing ndiya-relaxa, but at the same time sebenzisa ingqondo. And futhi se-exercise, because golfing you walk no less than 7 kilometers kwi-course yonke walk. Wow. So iyanceda ke naloo nto leyo. So yeah, xa usitsho kusithi abantu abaninzi abayidibanisi nami, abanye mhlawumbi ndazela kwi-football. Izipoti endidlalileyo i-football, i-rugby ndidlalile nayo kakhulu, i-tennis ndidlalile, ne-volleyball ndidlalile, but I'm enjoying i-golf ngoku more than anything. Bhutiza masibulele kakhulu ngexesha lakho. Nkosi kakhulu Bhutiza. Yes, I want to say congratulations Umfundisi Nkomfa.
and I think ishow yakhe is such a success. Khona nabantu abakhulu abanye basuka ebuhulumenteni nabahlali, and I think just everybody ebenqonela uba abe khona apha ulapha, and so because mna nawe nababukeli ngakumba abantu bebekhona apha, they're so special and they've made Nkomfa very special. Thank you so much. Nkosi kakhulu Bhutiza. Sure. All right. Ukanti ke lo besincokola naye kuBhutiza uPatco Mafani uyadibana naye ke nge6:30 uyakutsho ngo9 rhoqo ngensuku zeviki kusukela ngoMvulo uyakutsho ngoLesihlanu. Breakfast ayondlayo ekseni iBEE iza kwenza busy. Hayi sanukuhleka.